Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora beggún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, bála así. Aijja óilde 26 tarík Novembor 2023. Onorar muúntu age arekbar Bormar mazé hon solodde maramari hínor babote hoiyúm buli, ar Folostinor de Israilor babote hoiyúm buli acá gorír. Foila nombor 1 mazé, Bormar mazé hon ziyán maramari 1027 nam diyé Mog bagir torfóttun, héndilla híbar torfóttun Bormar mazé agagura attack ókkol gorónor zoriya, maramari ókkol gorónor zoriya, ziyán niki sena loidde Bormar border loi ekkán zaga asé, Ciyang state or ziyán niki uttoror ekkán zaga, ziyán niki Borma hotár mazé óilde Lokai Mru hoó, Inglicor mazé óilde Kokhan hoór ekkán zaga. Héçe ziín niki IDP camp ókkol accíl. Te becá-becí larái ókkol solonor zoriya héçe manúic ókkol Cinar border faraiyóre zaibolla kucíc goijjé. Cinar ziín niki border guard asé, tarár torfóttun ziín niki fot no deké héndilla gas ókkol asé, te gas iínoré maijjé hoiyé de yían zana giyé. Mariyóre manúic iínoré góilto no de de, héndilla hoiyóre yían zana giyé. Western News report mozin, giyé de háliya goto háilla 25 taríkka yó Bormar ziín niki Pyokto city asé, market asé, marketoré fura diyé de yían zana giyé, military torfóttu becá-becí hátiyar ókkol, bodda bodda hátiyar ókkol mariyóre zalai diyé de yían zana giyé. Fúañti fúañti hon Arkanor mazé manúic zun asé, becá-becí dhoror hálotor mazé asé de yían zana zar. Mog bagi zibá larái cúru gorí diyé, ibá muúmikká zaiyóre becá-becí bari aibó hoódde yían zana zar. Tesara nomboror faátor mazé Israile Folostinor mazé mari dóriyóre gór-sára gorí felaiyé de manúic ókkolla bóliyóre UN or torfóttu endilla international community r torfóttun 200 lotiyóre truck ókkol góille hoódde yían zana giyé. Fúañti fúañti ehón manúic ókkol zibá niki ceasefire óiyoré, razi robbot óiyoré, manúic ókkol edde, Hamasor torfóttu eri diyé, Israilor torfóttu eri diyé. Eri donor fore razi robbot óiyoré 4 din foijjonto zibá niki ceasefire óiye, larái bondó goijjé hánar zoriya, híbar mazé hoódde Israil ókkole lagatar mazé ehóno foijjonto zulum gorát, bom marát asé. Ziyán niki Jenin camp hoiyóre asé West Bank or mazé, híyanor mazé zulum gorédde héndilla becá-becí dehá zar. Fúañti fúañti ehón Folostinor ókkol endilla cómoccát fori giyé de, hoctót fori giyé de. Tará gór-sára gorí felaiyé de, éçe fúañti fúañti taráttu rañdí bari háibolla gas ókkol nai de, cómoccát endilla hoctót foijjé de yían dehá zar. Fúañti fúañti Israil ókkole aró message ókkol dedde, tuáñra hoóde loriyóre zogói, Gazar uttottún loriyóre doómikká zogói tuáñra, tuáñra safety lla bóli. Aziya hén hoiyóre yó report mozin Israilor zibá niki IDF or hotá hoibar zimmadar asé, spokesperson, íbar torfóttu yían zana diyé. Tuáñra hoóde tuáñra safety lla bóliyóre Gazar uttottú doómikká zogói, 1 kilomitar lóti dure tákiyó Israilor borderottún, én hoiyé de yían zana giyé. Ehónor thaimor mazé héndilla eggúa larái cúru óiye lóti, Israil edde Folostinor larái cúru óiye lóti, aziya eggúa Kataror torfóttu delegation Folostinor hálot ókkol saibólla bóliyóre aiccé de yíano zana giyé. Tarár torfóttun héndilla modot ókkol foóñsaiyóre, ehón Gaza Cityr mazé hálot ókkol hondilla solibó de, solodde, yíanor babote saibólla bóliyóre uggúa visit goijjé de delegation foóñsé de yíano zana giyé. Aró hoói aiyédde, larái cúru óiye lóti ibá uggúa internationalor uggúa delegation, honókiye nuaiyé, aijjó sáator mazé uggúa aiccé de delegation hoiyé zana giyé. Aziyar hóbor edde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.